Iriani tu hatta nunga sahat hita tu minggu parningotan ari hasa saor ni tondi parbadia. Nunga dilumbahon Tuhan Yesus andorang somanaik ibana tu banua ginjang. Ulinai doi ia lawahu ai au solawahu dang roa pangondioni manopot hamu. Alayang golawahu suruoku do ibana tu hamu. Tondi porbadia do majou jala pahoton parsauran niak kana porsea naginoaran huria. Tondi ido nang mengajari hita mangatusi lomoni rohani debata. Alani hupasaat hami matuhamu. Selamat hari Pentakosta madi hamu saluhutna. Selamat hari Pentakosta manang dihamu. Di pesta parjolo parningotan hasa saor ni tondi porbadia sadarion. Diarahon dehita asaman jakot tondi parbadia. Ale tondi porbadia sesonggopi mahamion rohanami maparia lamamuji hotok. Atong beta mahita marsomba lau mamuji doho pasangapot tuhata. Romahita marolop-olop tujolona marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tondi porbadia na tumapua langit doho tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonoku tuhamu rohana imbaru doho tondi na imbaru tu bagasan ate-ate muna. Jala utasoku roha batu sian daging muna. Jala lehonoku tuhamu rohana marpakilalaan. Jala lehonoku todiku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mambahetsa asamar parangi hamu di bagasan aka patiku. Aka uhupu peradotan muna jala patua paum muna do. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo nama nondangi jala mengajari rohani akan porsea di hatam, marhite-hite tondi porbadia.
Saibuhai marohanami asature parrohanami marhite-hite tondimi asatok tong dame rohanami makalacon hagogonai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyon hamu mapatik ni debata di pesta parningotan hasasaor ni ton di perbadia sadarion. Imana tarsurak di konversi HKBP Mindu Sadabe ayat 3. Debata ton di perbadia. Debata ton di perbadia ima hapataran ni debata marhite tondina. Di bagasan hadirion hasitolu sadaon namangula do debata ton di perbadia rap doho debata ama nang debata anak. Sian saleleng nileleng na rodi saleleng nileleng na tondi ni debatado na mga ramoti manuturi manurirangi sude jolma dohot pahoton hatigoran na adong di hasyanganon poda ibana do na pasahaton hata ng pangukapon sian debata tuaka panurirang tondi porbadia doro manguduti ulaon ni Yesus Kristus di portibion lau madjogo papungupunguhon pasadaon parsaoran pahehe panindangyon doho pakubasion huhur parbadiaon huriai marhite barita nauli tondi porbadia do na mangajari portibion taringo tudosa hati goran do ibana do na manahopon haluaon ni naporseai mambain hamubaon ni roha patiurhon paimbaruhon hadirion manogu-nogu tu hasit tongan mangajari pasangapon debata huhu para dehon senjata partondion di naporsea haporseaon ponggol patuluhon dohok lapatana marhite podaon taon dohon doholan sada do ton di nabadia ima ton di perbadiai ibana do mabain parbue barita nauli nang pajongjong huria di portibion mangula do ton di perbadiai sian hadirionna soalan ni usaho ni jolma ibana do haroroan ni nasa ulaon na balga napasangapon debata situlaho do poda namando dos do ton di perbadia dohot akaton di na asing ni di portibion laos tatula do nasa hataridan ni ton di tordion manang peis yan ulaon panjagahon njolma manang natutuso sian panagamanna suang songoni nang poda namandok na soporlube marubat molo ginohan ni tondi perbadia tatula do nang parhataan sileban na sonyatusan ni jolma nagabe bocir ni hagaora di punguan ni akka na porsea sude ulau na balga na sopasangapo debata dang sianto di perbadiai dang ulau na balga suha-suha ni aporseaon ala ni situlahon doi atong rak marngi jogongo mahitasian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na obar tupatikwi amin amin. Salah pambahe
Natopoti madosat tatuado pani debata martang yang mahita. Ale ama nami jala debata nami na di Banua Gijang. Di pesta parningotan hasa saur ni to di perbadia sadarion. Rodo hami tuado panmu manopoti dosa nami. Nunga di jauho hami asa majalo to di perbadia. Asa tarulahon hami holong dame lambas niroha habasaron habasaon haporseaon halambohon dohot hatomanon alai say talpedo ngulu nami marparange marguru tu daging manguloi hisap-hisap ni daging dohot sakap naroa namaralo tu tondimi. Ale Tuhan asima roham dihami pai baru rohanami asamuba roha dohot pangalahon nami marhite-hite todim. Di jauho dohami asa mangulaon haluaon napita pinaptu pami marhite na mangarado ti haju arabagason na profesional di tonga ni huria ng masyarakat alay maol do pehu pasaut hami ala deba hurang pangatusion na deba di boto do diatusi alay dang rade mangulahon sian nasa roha dohot gogona. Ale Tuhan pargogoi mahami marhite todim asa unang sumurut rigas ni rohanami alai asa partodi na kirkir hami mangoloiho. Lehon matuhami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asin ni roham alai asa hot rohanami marhapor siaon lau manggotapon nasa dosa dohor roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Ro mahamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehova. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na diginjang. Amin.
tani debata turput di hari mingguon imana tersurat di sada Samuel 10 ayat 6 1 10. Jadi songgopan iton dini Jehova maho gabe manurirangi horap dohot nasida jadi muba maho gabe jolma na asing. Jadi ia dung masa akat tanda itu ho bahen maguru roham na jupang tanganmu ay donganan ni Jehova doho. Dungit tuat maho tu Gilgal pajolohon jala ida ma tuat piau madapoton holau mamelehon akapeleon situtungon dohot akapeleon hamulateon iko pituari leleng na payong paimau muau romandapoton ho asa hupabotohon tuho si bahenonmu. Jadi dung ditunda ibana laos yang labong misi Samuel gabe di pauba debata marohana songgop madohot suri akatan dari sadari. Aidung sahat nasita tu dolok Gibea idama sarahoron panurirang majupakon ibana gabe songgok matondi ni debata tu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Alai dung di ida saluhut akanat manda ibana nasailaon ibana merangi aperap dohot akka panurirang gabe ninna be matudonganna aha dona masa tu anak ni sikis dohot dosi Saul ape di tonga-tonga ni akka panurirang. Jadi Roma alus ni sahala siani mandok ise do ulani ngamana sida alani majadi gabe upama doho dosi Saul HP di tonga-tonga ni akka panurirang dung masohot ibana manurirangi tohas ma ibana turubeani ima sahatna martua doakan atu mangion hata ni debata jalan na upeopsa amen. tindako mahata haporsiatei songonan hina tindako ni dongata sahaporsiaon di sandok portibion rak mahita mandok ahu porsia di debata Jehovah
Ido ama pargogo naso hatu dosan natu palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dum ditanom na mula mangulu di hari patoluhon nama naik tur surgo la hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mula mangolu sogo daging ni halak nang mate doho dihangoluan na sora suda. Amen. Tabi kema puji-pujian sian kor wilayah Sapulonom diuduti wilayah Sada.
Titi masa kita saniguan. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Pentakosta Perjulu, 12 Mei 2020. Topik minggu, terimalah Roh Kudus, manang Jakoma Tordi Perbadia. Nah Perjulu, jadwal pesta peringatan Hari Hasasaor ni Tordi Perbadia. A. Pesta Perjulu peringatan Hari Hasasaor ni Tordi Perbadia, makna pesta kosta pertama. Di hari Minggu sedarion, tanggal 20 Mei 2020, di permingguan pukul 7, pukul 10, dan pukul 10 WIB. B. Pesta paduahon peringatan Hari Hasasaor ni Tordi Perbadia, makna pesta paduahon, di hari Senin, tanggal 20 Mei 2020. Masuk pukul 10 siang WIB. Pinangido tu sudah ruas asro mandohoti ibadai. Nomor 2, Padilion Nabadia. Patu paon do lihuriata on Padilion Nabadia tuaka yang nakon lihuriata di hari Minggu tanggal 4 Juni 2020 di permingguan pukul 10 WIB. Perguruan dot pendaftaran di hari Jumat 2 Mei 2020 pukul 10 WIB. Asal dibuan surat pengantar sia situa wilayah, fotokopi akte nikah, dot fotokopi akte lahir. Nomor 3, Perjamita di permingguan pukul 10 WIB. Nah pasahaton hatan jabatan agabe jamita di perminggota di harion ima amang pendeta Bernard Kutajulu STH. Sian HKBP Resort Sibu Wiroto Agung, Distrik 25, Jambi. Selamat datang ma Diamang. Nomor 4, Pangebation di Huria. Di permingguan tanggal 4 Juni 2020 pukul 10 WIB. Rodo punguan Kur alumni Nakoso Bulung HKBP Seputi Malang AN HSP Medan. Nah berdomisili di wilayah Sejabodetabek. Mangbati Hudiata Laho Patu Begeon Elde Puji-pujian. Nomor 5, Panitia Pesta Gotilon. Rapat Panitia Gotilon yang dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 20 Mei 2020 pukul 10.02 WIB. Maringanan di RSG. Kitingomma sekaligus sebagai undangan tusude panitia. Lugu sidong titingon tabegema sosialisasi siap panitia di permingguan Manogot Arian Dohot Botari. Nomor 6, pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di bagas saminggon ima. Naparjolo wilayah 2. Di hari Jumat 2 Juni 2020 pukul 10 siang 30 WIB. Nama jabui keluarga Roland Mario Parhusip ST MT Manang Dr. Chandralina Burpakpahan. Beralamat Jalan Teratai Walu nomor H Walu RT Tolu RW 2 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa. Napa 2 tahun di wilayah Obat. Ima di hari Selasa tanggal 30 Mei 2020 di pukul 10 siang 30 WIB. Ima nama jabui di keluarga Dr. Andus Mangara Parlede MSc Manang Rince Ida I Boru Lumbaraja. Alamat di Jalan Teluk Kumai nomor 27 di RT 5 RW Walu, Komplek TNI Angkatan Laut Rawa Bambu. Nomor 7, Dewan Sada, Dewan Kolonia, Sekolah Minggu. Pengumuman calon guru sekolah minggu Nabaru Ima, Katrin Rahel Putri Bungsu Nainggolan.
walu namar bagas titing paduahon naik majalo pasu-pasu perbagas semua Jesse Rolando Burhansyah Silitonga ST, anaknya mata Dr. Andes Turman Silitonga, Tubuni Nata Parnaria Borus Tumeyang, alamat di Jalan Tanjung 26 Blok C 20 Sada Panco Indah, RT Pitu RW 2, anggota jemaat HGBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, masuk tu wilayah 2. Ruas ini HGBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Perawati Boru Tapu Bolon, Boru Nyamata Pantas Tapu Bolon, Tubuni Nata Rimsita Boru Hutagaul. Ruas ini HGBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Alamat Kampung Rawa Panjang, RT Tolu RW 5, Rawa Lumbu Bekasi. Pamasu-masuon patupao di hari Kamis tanggal 1 Juni 2020 pukul sia wib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Sia ruas Lapilda di hari Minggu sadarion 20 Mei 2020 Nunga Pilda Ima Sada keluarga Panangian Silaban inatai Irna Parmawati Borgultom, alamat di Jalan Haji Saidi Gang Toncit nomor 25 masuk ke wilayah Sada. Pilda tu HGBP Sisauk Resort Serapong. B. Pangeran Leonardo Simbajuntak, alamat di Jalan Kemuning Opat Dalam, RT Pitu RW Onom, nomor di Saputolu, masuk tu wilayah Pitu. Pilda tu GKI Jatiwangi Majalengka Jawa Barat. C. Berliana Borsimbolon, alamat Jalan PPN Karet 4 Romawi nomor 10 RT 10 RW Sada Pejaten Timur, masuk wilayah Sia. Pilda tu HGBP Sinampang Resort Adian Nangkah Distrik Onom Dairi. Titing naso jinahon do parepengon di Uriata mui mataja di titing naong di parali Uriata solima titing di Bagasan Sabinggon. Sosialisasi. Tabege makur amak.
Marede mahitan sambil papungu pilihan sada A do sada B. Dameni debatana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiran nabi.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani bata dihita di persaurata di minggu hasasaur itu di perbadian da perzolo tersurat dosian Evangelium ni si Yohanes 20 mamukama ayat 10 sia 1 ayat 20 tolu tuktakas ma taparroahon sono majok disi. Jadi dung bot ari di hari perjolo dung salpu hari sabat tinaung sordak akapitu ni inganan yak kasisiani alani biar ni rohana sida mida akka jahudi Roma Yesus jong tutongatongan nasida jadi dok ma tu nasida dame ma dihamu jadi dung didok songoni ipatuduhum matanganna do adorana tu nasida tebelas ma rohania kasisiani ala naung diida nasida Tuhani dungi diulahi Yesus ma madok tu nasida dame ma dihamu songon sinuruni amai yahu suruok kumahamu jadi dung didok songoni mangobus maibana dopak nasida hut madidok jalohamu mato di porbadia molo di sesahamu dosa ni manangise nong sesamai molo di pahot hamu dosa ni manang ise hot doi ido sahakna kurian itu hatta adi babu anak yang ditikting kami ambak padita bernatu dazulu inata rodo rapak do tami ima boru hobbing dihami dak danak opak 2 bawa 2 boru nah di hari Zumati wisuda si boru maka tayami do padita sobor sambil saya di simar minggu di sido hido bena apalah di tikionate rohami pajopak kita di son hami di Jambi di Broto Agung na baru pida do pisan di sebangko atar sebulan dope jadi moro di almanaki di bano tong padita bernauto jul di bangko do aleng sonari ngapida tu Broto Agung tonggo di Jambi ate horas madihita hurian itu hatta sasitong na molo akka berita na uli taring tuarto di perbadiasan kisah rasul di memang sen ulau ni apostel alanya pada dikion ima siat Yohanes taringot tu naung hehe Yesus di paturuho dirina tu halak sisian tutu bobitui di sordak do alerodo Yesus pajupang do nasida di paturuho do ise ibana di paturuho do naung ima nahuna lebengi paturuho do adoranai do siubenai paturuho di bana jala pitolas rohana sida di Tuhan Yesus dame ma dihamu jalohamu ma todi porbadiai memang itu ciri khas ni naung gok todi porbadia gok dame duriya teh jala mulorok pejol mana kasakasaon ipacing-pacing na gok todi porbadion dia akan senyum nadi ale mulo akan nasogok todi porbadia mulo dipacing muruk pitor tor panas di apalagi mulo ni dok tua kacol me pergeus zolma panehene zolma itu siamu do panehene do tak kena hasingon do kena soasia pitor mangam gui pergebus haimu nak putuk jogoko torin dari ale mulo akan aku di porbadia de mulo dok ni pergebus pergebus itu ate soni do ate pertinadamu diawate napenong lilik kita masih tadan do koko do pergebus ate alai oma mabote maksud dia itu rohon ni mulo gok todi Purbadi, alai mau orang goktor di Purbadi do ibana, pitor mangam, pitor gasa-gasa dia teh. Jadi torido salah satu, anggo suku-suku ni zolma sungu dia ruang mak terdaun, nak goktor di Purbadi iba salah satu, dangura muruk, dangura gasa-gasa, nak pedi pacing ate. Songo dido terlalu lebih hamu kainang ate. Songo dia ro mulutor di Purbadi tutumia di tongah-tongah muna, ora ro hamu gasa-gasa. Tako mo to tayo, gurang gua kamat tayo son, aka pertenggin
pertuak perzuzi aku buat angko di hutan-hutan ulu tong mau ngulak sepertuakan orang ko dilitung hutau ya do disi orang do isi mata ibana membuka ko dituak jadi ibana menutup buka notong jam 11 pagi satu hampir jam 11 tong isi untuk kan jadi haro roa tu ko dituak kon ayo tu merminggu ya mubu ayo nak saya sok kamu mocap saya soni na ayo butini do amak pedih ya nama tong boy do hami lau tu gereja alai iko bebas motong isi ayo boto amak pedih dero mulu di ko dituak kon bae no patu ki jengi meja ibu hiro mulu di gereja bae masuk ni peraturan mulu di gereja boy ro no pat sargang na asa rohami ino sigir bae no naraku ni mero kena sida ai memang mulu di si baru 10 som merako alai ola di gereja dua zope bae lagi tak cocok jemi to ngator hihian wah ngator narotok kan ai torsong na guduk do dia nasi ngodak dak sabar rotong ai mau notong belagi kita lak batako mate yang mau kadongan bohado tutuate asa doktor di Porbedia hita ate ulu hita tai doktor di Porbedia mang dangulu kamu banggo ba ulu dua doktor di Porbedia kan jelati tak bibetok senyum nak pesongon na asing mangoro ni notong alai anggo ate todi tongok to di Porbedia kon itu tong pamerenga do songon na ngiri lenggo ate-atena do rohana ikong kolong ni roharo gok dami itu jadi kocong ni do hami akabangulong kapeditau kan jadi itu do kubur hobi ngamion esa kasar-kasar umur jemita kasar-kasar umur jemita ate ale dang adong jolma namang rekesau nak kasar hatak kudo kasar alayanggo roaku kolong di ite unang mabalik-balik ni labok go hata alai rohana ate-atena ning mengel tu itu tong godang go soya kana mardami bah mardami mamu nang na leng rohana rume mo rohano tokan tonggo marhura soni dang bo soni mo na ko to di Porbedia sa sitong na rohai do na perzolo ate baru pe tu pikirani baru pe tu pamangani Ido na kokto di Porbedia dung menak rohaon menak pikirani ba menak pamangani dang itahe ido to unak perzolo labok pamanganon pikiran kasar ate-ate pe kasar segemi lo kana kokto di Porbedia jala ido dami madi hamuina oli dokot tu hira asura rotu jabutta dami mahuna Tuhan Yesus baru tayalusta tajukun tero dami jele sungu dia mulu dokon mangulu di bahasa dami di bahasa keluarga dohonot tado ai mardami kami sone ribut kami sona kaur kami amangina ulu dang kaur hamu alai pulik go pangalopamuna taku foto masa di Jakarta soni anggo di daerah di huta-huta iba ulu do masa asik pangalopan ni amata asik pangalopan di inata idu mulu atarroto dong moloroto dong tokan pitoradi bahora sama ngina bahora saya tersona bajo tesijo totonya tokan aleho lalau to dongon lanjut berbeda muse ate masa rotai sosoni to yang masa soni moloroto dong tersona kompak gua mata do inatai sona mardami aleho lalau to dongi pitor lanjut muse dang masih pakulingan ate kan boy do dang namar putara piring do dia nasi ngate ale dang makatai ale hibe do zaman waing ate zaman happy waing rapak go amata inata dan kisi ale si benesida asik dengan handphone masing-masing alani do handphone menjauhkan yang dekat mendekatkan yang jauh nah nedeo gabe sonok alai na zorok be gabe dau nangirian ate alai narohaku do mulu handphone nak kana menyo handphone akan aku to di Porbedia di ate baro naik tu ate
mana alani hemponon tagarong berigan persaoran nanti ulu dong dibege dana be alani do ulu do sipata nasok guna zugul sambil bangan main tolma sambil do mar hempon sambil do di mana to sono na to asura sambil buat makan nokan binai binai tu si tural tu punun nedung dial tu ba torna do boido erang di parwahon dan di parwah selangon nau sambil marhempon dak ubotoro amat tatok song yang gede dan nuaing sambil lo marhempon sambil lo mangan alani dulu mangat sampai sasom tang berne habis ning dia lang otong alai innan nabutini sambil marah tok song ni ima zaman nuaing dak waktu si akan suhuta do ora gudang akan apa subulu ngate karimaja orang sedia rai sona akan apa subulu do karimaja sekarang ini nuaingon mau lo madidi akada dana ko ngate mau tu masai sulit alani ro molo makata yang mika pedita kena tua-tua dan bebe sungguh kita nguna zolo molo songona asinggi ba itio libasi manang itio belobasi itu ngatur mengerti ba unak sanga makatayo na hutio pun torina rotong angko sonari dak peduli ba kamu tu song tu akan pemusang soni molo lagi ditio hemponi unak sanga makatai pasti gua peduli no nih mama ini enggak peduli, enggak mengerti sama mama kita ina. Mangak kok, ni ngono iya tunggu dulu, enggak mama ini enggak sabaran mama ini. Ina. Gabi dulu kun enggak sabaran. Ibana orang bernamangan. Kalau lau mangap pena maulan ate. Itulah tantangan kita hadapi. Allah ni do buado no aing do hono nazara matto di purbedio tu dedak ate. Tua kerimeja. Apalagi mulu hatato di purbedia hataba museu benue gijang mate harazau ni rebata buaro naik kamion hitau naik mengacara tor di purbedia do benue gijang tu akan apa sono aing ate tolap taro mengarak udi apa itu surga itu ada di mana mulai notokan di benue gijangan di dia do di atas langit masih ada langit di gijang matani hari do benue gijangun di dia do surga toka coba jual sudah akan apa sono jemitan metar ngutu surga orang masuk akal nih sambil lo apa di kok bahkan pendeta ini tor hempono do tio pondo soni tor orang masuk akal nih di dia do benua kicengi nang nyatusan nilai surga itu adalah kenikmatan kebebasan kalau saya bebas saya merasa puas saya merasa apa yang saya ucapkan saya minta itu bisa tercapai ya itulah surga itu adalah kenikmatan inna nasira rutukan todo memang kenikmatan do ben bagi jangi teh ngahe teh itu surga teh mertudu zo kaisina ya tu ben bagi jang ngate do tadi tokna ben bagi jangi inganan ni debata tangiang aliamanami sundir teh aliamanami na di ben bagi jang seisau ma lomoni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang berarti bangidon di debata sarubama nama saya di Banua Tongau songon na di Banua Gijang HP na do di bangku kaboni Banua Gijangi ima nasohyani dan imata nasohya bini gini pinggol tang danya tu songon mga songon dia nasohyani dia yang talon songon di pinggolong so dia monate Banua Gijang boy tang tok tatu sinoniate alai ang musuku-suku muse ayat tiga do hita maksa tu benua gijeng ko julo mati rohita ate iko julo mati rohita baru pai botota benua gijengi ba ma do hono targo suku-suku niaka ya rosongi baru jamita ma padita taring tu benua gijeng Roma terbegi bana ma nina tu nina so yamer migu ni anon alai Roma ma dapat ayu jamita kamu ate amak padita taring tu benua gijeng inna tokan Aingah ya mak padi saya benua gijang. Angko so ya bisa benua gijang udah baca jago ko. Nah. Esaruba doi. So ya ne hide tu Jerusalem. Angko hita rangai haro tu Jerusalem mate. Angko Jerusalem ibe na ringgana do na ulia ni, na ringgana do di sia kapertania do ni asing. Ale holi sukucul ma ngayau si Jerusalem down. Sedia do beberita di beritahon. Ido angko so ya ho nang mak inna kan. Surah ni beritahu sesuatu kita tidak pernah ke situ kan. Beritahu mataring tu pasar mingguan
alai dak kiaro tu pasar minggon bikin nisol maro toho berita ima jadi molok sukun berita honot tu mataring tu banua gijang taring tu harazau ni debata hape sohiaro be tu banua gijang sohiaro be di ikut dalam rahazar tu debata boharu ti kujulumati ro mate baru amang mate kujulumati ro hita sasatu hita tu banua gijang asa dapat hita harazau ni debata inang kujulumati ro tahe Tuhan Yesus na tersilangi na disiamuni iti kididok tu si ingo tahu iarung sahato tu harazaumi halus ni Tuhan Yesus sadario doho rak doho tahu di paradiso ngamati na disiamun nei dang mati robe kan berarti dang julu mati hape ngadi ngahui dah be paradiso ima harazaumi debata benua kicengi hati bohado Meloko si Paulus di Roma 10:4 10:7 ate lupa ingo tau ai harazau ni debata dak taringo tu si panganoni alai taringo tu hasitongado hadameado holong ni roha di bagasan to di porbadiero idu harazau ni debata inna lapatan na molo jupang di si hasitongan hadameon holong ni roha nu ngajupang be di si harazau ni debata ajupak benua gijang berujupak kita disebut tei holong ni roha hasitongan hadameon jai hadameon ikut beriringat dodo hasitongan dot holong ni roha boy do dame dang rudut dang gaor alai jupang do si hasitongan jupang do di si hadameon jupang do di si holong ni roha angko so jupang dotong dangi harazau ni debata alai baru jupak kita di gerizau boy alai baru orang jupang baboy duda ai baru zai minota akajol manarotu bagas zoraun aka nalatu benua gijang aka na betul-betul majalo harazau ni debata boy zai minotai belum tentu di bagas zorope rodo sibulis takolat to di porberia rotu sonakan selalu robi ring-ringan to di porberia do to di nahodar tangita he di kita mulut aja anak yang dipisteli taring utus Saul kan anggo disi dang roropi to di nahodari kan to di porbadi do pe jupang do ibana asa gabe rasa ibana alai dung lewati cemburu mai ibana tu si Daud dang robe to di porbadi to di diom mai ibana kan dangi Roma to di nahodar marsaka mai ibana lau pamate hosi si Daud dengan segala cara alai sau do dia do monang tot di porbedia tu na tot di dion telu do na tot di si Saul kan berhasil lo dengan segala cara di si Saul disuruh aka pengintai disuruh dengan segala Saul di mana membunuh si Daud daong ngate ai si Daud di kiposoro pibana ngagok tot di ni debata ibana ngatar pilih ibana ngadipilih ibana di ujung ni nguluni si Saul dang rotong tot di perbadia ibana gabe Roma tot di nahudar sega me ibana merbeda me ade alani do akazol managok tot di perbadia mungkin do merbeda dan mungkin alani do mologok tot di perbadia do amata do inata dan mungkin merbeda alai mulu merbeda berarti aung managok tot di perbadia sede adong mana tot di nahudar suku-sukun di keluargai nah dia do bahasa merbeda ade songo di dong di rumah tangga merjaji do rotu bagas joro jala di doko pedita odo nda so jadi sirang anggo so ngamatian na pinadomu di debata nda so jadi sirangon ni joloma alani ro sukut-sukun anak pedita na so di badomu di debata do na terpasu-pasui mungkin do dang piro di debata ade di badomu lomo-lomona anggo dong aku songo ni 2 bulan do bibe nama rumah tangga tangok tikos bidang repak be sere idio nanti yang masih atu sabbe dia suku maturongan non warung naso pinadomu di debata rohamu apa naso ni naso di besatangi yang goho lama dokoni naso dokokoro bawaon buruahon na pinadu di debata rohami memang odo na pinilik ni debata doh rokot tu si buru nami kan mulai arong biasa tong ikan
udah ada pacarmu. Ini bapak ini, ya udahlah, nah kan. Makanya jangan aku dijodoh-jodohkan itu tong. Mamu lepas itu pengaruh aku dong aku badita, bamar besa mai tate, ini rotok kan. Itu, kalau ni rokok soni burumi buruk kuda aku paromai kuda. Anak koma gabe helamin na, di nabu dia asal masih tu sana kena posoni tong. Alai gurang ku soni tak kena metua kan. Kita mau pingin merpesan, alai anak kotai burutai dang masih taden. Gabe hitaro, marbesa mai tade. Marlay mahita ina, happy anak tayo dang masih awalongan. Jadi, bapak ini siapa itu nggak ku kenal. Bapak yang terlalu serius, dia itu dari apa saya besan bapak natokan. Padahal dia nggak ku kenal itu inatong masih kan temasa ro di tasongani. Happy mulu na zolo, jadi dokan, mulu makatai amat tasyanu marbesa ma muntukan mengului dua kaya nakon. Labelgaho amang. Ngabelga huburu homa gabe parumain nisan amatani na homa gabe helana inna toksoni to anak tai roro anak koni bei inna rokan mulu iro itu do bapa iro itu do ma badengkat bei mau lihat ma bapa inna sonari tapi majo songoni mangalo jangan dijuru-jurukan aku ini bukan jaban Siti Nurbaya gasalina ini rukun. Alai kenyataan nuaing, multa barwaun akan napi nilik ni na poso nuaing, gudang ko sirang, gudang. Alani multa barwaun na zolo, napi nilik ni na toras, dang maul lo sirang. Alani ya memang na tua-tua na zolo, di barwahodo bibit bobot, bebet, anggon nuaing, dan akon nuaing, tangga dong. Kira-kira tertarik, kira-kira sur, pergi jalan-jalan ke sana, ya. Aku sudah mencintainya, sudah suka dia, belum mencintai nak, sedia me botohoi narak bodotongkan. Ya itulah zaman sekarang ini kan, maul arah nonton, soni main naroha. Alani kadang-kadang inilah perkumpulan wangate, akan nama tua, baru nanya akan apa so, apalagi mataringo mau taringo tutor di perbedion, taringo tu benua gicengon narak, udah aku botona suku terbuat jamin dan dipedita, gudang akan apa so ate manaringo tiade. Apakah memang surga itu kerajaan Allah itu hanya kenikmatan sesaat di dalam dunia ini? Habis sitong dah kan? Harazon di debata, Allah ni do hatan di debata, hok di Yerusalem kan? Anggo portibio dalau sudah do, Allah anggo hatan di debata, nah hok doi rodi saleleng ni leleng na. Harazon di debata tidak akan selesai selama dunia ini. Itu kok. Holong di rohani debata be kan? 1 Korintus 10 ayat 10 pakirimun hapor seau nalo sal pudo ina alai holongi roha tidak itu holongi roha tidak gitu tuh mularo holongi roha di Portibion anope holongi roha di Bandua Gijang tonggo darong holongi roha alanido utibudo holongi roha sian aturan siap pati sana kanasingai Alani do kadang-kadang ulo do hami nang akapadita nang akasitua mengatusi RPB, mengatusi aturan. Ya, dipahami dari sudut hukum. Molo dihita, dihuria, aturan itu harus dipandang dari sudut holong ni roha do. Alani do molo dihalak Kristen danga dong nagabe hukuman mati. Paroni negara yang lebih banyak mayoritas Kristen tidak setuju ada hukuman mati. Laniru tabegima berita taringotu sambo dihukum mati natokan tormarsak wala Kristeni memang nazar budu pangalaun di Sambon alai bosai kopola hukuman mati nasumungki bebana bertobat ina kazalmai do memang suguro rak memiringi bana ina kainata di santokan alai sona terharu doa kenapa dia harus dihukum mati ina kainata rohola naung dihukum sambo dihukum mati ina nasi detongkan jelah ya dorong songoni berita kan narkoba mau san Amerika kan Roma perdita san Amerika itu hibat nyalai perdita ima hibat ni pakokopon nyalai angko hita kebera pola satu song ni pakokopon naturas ni huria bamolo di penjara karos ni huria be penjara mai babai no lo itaut tonisi itu tong dohonok kan dak ya hami madoko ngai penjara alania do bene penjara on
bahasa pencara soni yang bemu be dan bertobat be bahasa kosong soni nat angko halai rodo senamir ke rodo perditana untuk membela dia, untuk memberikan keyakinan di mana bahwa dia akan bertobat ina daun naro kalau sudah dihukum mati harus dihukum mati kalau nggak di Amerika tidak ada itu. Allah ni do no perlu no kebat dita di halak Kristen holong ni rohaido yang paling utama lebih tinggi nanti aturan RPP akan asing kalah dibikin aturan peraturan itu bah ya sungguh dia mau orang mampu aturan peraturan RPP menibangi Allah ni do kebijakan adok tor di perbedia martangi yang mau le Tuhan le dia gugu baru main aku menibangi palau kuro abolokonot turo niru ba arong ko masa rotai song boludung 2 tahun 3 tahun angko soni seda huria dang dibayar pelet tahun na dangang gabo berwas ni huria si palaon namai alani ro titik mulai sederio dang ruas ni huria bena sida ayu ngau 4 tahun dang dileo pelet tahun nina masa ro dihamu soni tahe arong ko soni 2 tahun dang gabo be tang dileo be arong go maben dungono taw mamak pedita inna arong go duk 3 tahun itu ala ni do hiado sonia kisaksen ni pedita istipisian tedah mu tahe ya do tikini ya dia sariba ya mu separes ni ba kan jadi hiado ibana lauma aung ma todonga tu sada huta man pergoma na modingon barang roa kasitu tang roa kanasi dia kasih tu, nah, ini dapat teman pergi tahu. Itu keputusan. Akai si ruas mihurian sama berpelet tahun, dan awak si layanan nonina. Jadi ini, alai usukum betul mau kaperhalaro. Ibu tu hamuro, na ngobat tahun marsai itu terdokon. Nah, ibu tu hamuro nang marsai itu, nah kan, aku foto-foto hamin ini. Soalnya pelet tahun, dah ngau peduli untuk bina. Ya itulah. Ya itu ada kejadian. Di bawah peraturan sendiri. Alani dor sogoro ni Tuhan Yesus mamerek portibiokan mamerek hal Yahudi di bae akaparatura sampai 100 paraturani alani roro Tuhan Yesus medokon ai di bae pepati lau tu dia di ado intini pati ki inna kan itikiro doli manuku tibana bohado guru asabo ngotau tu harason di bata ulahumma hatai ngohulah pati ki inna ido ado hura intini pati ki ro Tuhan Yesus patik berjulu 1 patik pau paton maka holongi dia bata patik pelimau 1 patik subul bahasa 10 maka holongi dengan colma ha holongi ma dia batam sian nasa roham sian nasa gugum sian nasa hati-hati kedua hon ha holongi ma dongami doson dirim inna Roma Tuhan Yesus ibama upama orang Samaria yang baik hati dan ditadai bana jolman hona samuni ala diurubi Roma sesuatu sukun isedo sesama ni jolman hona samuni benar mengulau nama tolongi ulahum masongonina marsa maibana kan begitu dihita untuk apa aku katakan aku itu percaya kepada Tuhan aku sudah menerima Roh Kudus alai dang adok pakor honda di holong ni roa nggak ada artinya itu holong roh aku niak tuho li Tuhan nabur sudoho dia holongi horo au inna alaya mangko makka holongi sienu ebe lagi musuki megigi inna ebe gu ya mang kan alani roro Tuhan Yesus madoko kan ayanggo jolma nama ka holongi horo dia holongi ho baru lihat dia mah ho inna rotokan alai huruk mah tu ho ha holongi mah musumiro jaya kana kok to di porbedia iko parholong godok musune be iko tonggo di holong ya teh naperong kan ulurus ni meloro merminggu ditata suguni rohanai merhua ru merminggu si meongan ini kan itu lo di bering-beringi saya holani itu bering-bering ujung orang di parwa hobe kebat tiano dona ngontok kan jadi lo betor aturan naik pasupang tor lari memang nggak sedia kan akan aku tor di perbedaan son mudah-mudahan non biar tor di perbedaan rodang soni kan menurut ngarok peta bering nasuni rote tor tazalangan rodangin kan tada nagok to di porbedia iserong nasomar sibakulian di sotor izalang horas turang mana ngamang boru manang bapa uda ai se horana ni hasogoni rohai dongadi dongakiat doi kan alai ala sodioloi pangiduan ni badak sau saka mi di ulaon
sorry aja inna alan itu orang kocol mana merdongan si piring berdua kan alai topu merbeda daroi merdongan dah si dotong si piring berdua kemana jalan yang gue piring untuk kompak munan yang mudah-mudahan mau nang merbeda no kami tapi dak sedililing masih parorwa aku nazul kamu rapat-rapat kamu tu dulu tu dua tu satu sani nak tokan aleng gunai itu kan dulu nah. Sekarang tidak begitu lagi nah asongoni dua kana mardonga saribe nasirangi nezulu amang opat tahun nasal pudah kami masih awolongan anggun waeng dang be ina buru songoni udah ko maju tubuh robing kami kan 10 tahun nasal pudo bagai ko kuidaun burjuran yon ape tonggo sonari tonggo pi baga ibanan yana te bagi kan dang be songoni otong ayo jol mau ayo ni hibet nakan mulu sugoro ama mereng jol ma nak pi baga ki gabe roade ina alai nak pi roai ala holong roma meringi lomo roma meringi ulo do gabe baga ki sibi gua baroba botar kuling-kulinga nauli do naroa molo dengan pakulinga ina alani do adong dang marna dang marna menguli anggu sarwas namin waing dang marna nguli ngatul 20 tahun adong muse aka perupun ngatul 2 tahun ya pine do ngatul 20 tahun tutul 2 tahun dang ngulu siapa mau sama dia ina gak suka aku sama dia, gak cantik lagi, begini dia ina, gak begini lagi ina, lagi emang ngemet gua pagudak puro panggiluan nyon naroha, kan? Gak baru umur 20 tahun di mana, alai saya naing mengelului cencet dopi haso meu, tendong meu bi, kasih gak biotong kan, namang ulu molo songoni dotong, bamolo dung meu tu i biotong, biru, kami akan pergi tapi soni anggo pergi tadongan soni tokan, namang uli musi luli musi, namang musi dia. Itu tong tak tolak mi bena betok kan marsai lak mi top ini alani ko botol do kondisi ko botol do diri ni beto unang beni baya ko tikina zolo tiki posoi be be do honoku anggo na zolo tiki poso au 5 kali ke eme huhutiro ni ono tong beru da 5 kali tiki sembai vitoriro jele garu-garu ni dele ni merdere du makuti ini ruang kona posong waing bang jelas tuh karena posong waing bedia besoni cuma zona posong waing dia beului ini zulu memang dah persuk gunung ngului kan hidup itu ngulu alam itu melorona tuh aku pitu hamu anak kokku beru hamu serjena hubai kamina dia kena kena tua kan pitu beru serjena be hamu waing angkon waing dua ngehibet tuh anak kondisol mano yang ketukan melobak ngagudengi marsak go pasti kolonok kan marsak go kan habe ngamar balat zoi merdua bulu tul bulu di sebulan ini so di hamian ngawang 50 hektari 50 hektar sawi nah marsak go pasti kolahon denak marsak alani aro tahe habe na jolo holan dana dok sa hektar da pe tahun ni tuai pelingoi tulur rate mana ngadua rate di 20 lo 40 meter sekitar itu dapatan nak dan ok sedia ale boy do pasi kolahon bisa itu anggo kami mesti napi nasi kolahon ni baby ente ya tu samu do napi nasi kolahon ni baby na di piaro na tua do baby di piaro marsi kolama meiba tokan itu anggi pe anggo napi nasi kolahon ni do sup do sup ma hasil liwo ibana si kolah tokan biru ba biru imena zulu ale sonari dia bui kurang apala mangapin aku naking nahuro ko nggak mau kan suruh mau mangle baby mangan suruh mau lah tua suri aja ini rotok kan enggak dong nuan alani do semakin maju kita semakin kita sulit bagaimana kita mendidik anak ini bagaimana kita menyekolahkan orang anak ini kan itu satapa raun nuan kan nak film gudang colmon nuan wisuda sekali wisuda 2000 sekali wisuda 3000 ya kan sasitong na maolo mengeluli zolma na zuzur na penuh dengan song na rokon naking na tubuh harazon ni debatai kan na zuzur parholong dagok dami sangat sulit kita cari orang seperti ini
Alaniro nuaing mulai rokok si Jokowi tahun 2045 menjadi tahun emas Indonesia. Olah kata doi tanggal tiko sinaruak doi. Kenapa? Karena memang yang kenyataan seperti itu. Korupsi di mana merajalela, di mana-mana. Penerimaan polisi hatamat dokon transparan. Ya, ternyata transparan. Dumilal aledang bui bebuau ni patang gui. Ada bukti, ada data. Kalau ada data, coba katakan kepada kami. Nah, harus menjelajahi hamudo papoto-poto ya kan? Alai pataroi rahasia itu, ya kan? Bagaimana kalian itu aparat hukum, penerimaan polisi juga tidak becus. Piga horoa na zuzuri na tikos, ngajagui 710 halak. Mana dok nion? 10 halak go patureho 700 boy doi. Beda gue gari di hasitua unon. Ang dong aku saplo pak situ ang gola 2 halak gorong aku ibu patureku ruas ni huriaon. Harus majalagebe. Nang gua pala seperti Bekuniro, molo arok situ 10 ikut dong amon nang gua pala opat. Anggo gola 2 rorong onon tung mananga hurok kodang ang jadi nuni. Ina ding kedona rok kami amang pedita. Ale gua baenon. Toconi majo. Ina hola si pariahan mitor hola si pariahan. Ale molo arok godong 5 ro ono mon kan. Satu ngau dongat situ dongan ni bajala betul-betul tiur jala tulus lau mengulau-ulau naon manangani rokon darenga mamak pedita nami pos dorohanami tu hamu lau paulu kurio do hamu natukan anggo itor las maruh tokan tabama padap tapi tu taberukan dan ita he melogurang dongat situ taberukan jalang-jalak pita beruto tabai alai melungkurang kualon kan unang gudang bakabu salang-salang kamal itu peditei kan ayami situ 20 halak peditei sahalak mau salak ibu peditei tokan notong ayo urutong kami tu situ tong uluru kamal itu 500.000 tu peditei 100.000 oleh saya rumah bagi unutokan kami 20 halak bagi narutokan alai mulu aku gudang ke situ ne burjur orang asing mak peditei kami masa 100.000 ya mau 500.000 torino torlas rotokan dak semangat iba nomor minggu nomor huriau iro akan nomor minggu bero takkan asing ni dulu sudah itu sana nga semangat biba kan ala yang ko karingko harus menjelajahi buat ay karingko ya kamu pergi tahu mau nak karing ba no menotong arong ko naik songoni sentralisasi biar mak pergi teh siapa pusat nama sudi atau mulu pertanyaan jalan-jalan dan leono biati barang oto gari ku tebemuna ni untuk kan alai nga sa sentralisasi bari daw ang gua kabia transport do takana asing tonggo ikon hola balat jero ang gua katujangan do kaune ikot tonggo udah ul kami mau rotong dah nanti alani do unang kami mau sila lemuna di dung sentralisasi do takana so sentralisasi itu unang otong dah nangi baro bedo ikonaro dei mula kawan nokan manang duktul bulan nai makata do pedita baro sunnate bero pacalom mudong roa tu si beiro heado awong di daerah dia do naik di daerah Bekasi deh kan dei merjami tamau mobil di pedita on kijang naik dak kijak kapsul kijang tau 70 ini haro korri itu orang ni kijang super ropi tengah kuat tu si kijang kullu mahurokon itikini kan ya akan mermobil macam mermobil Alphard mermobil Pajero do dia nasi ngetokan nak keja berdoa mu akaruas ni huria di sonen kan pedita muna merkizang kullu nikutokan sampai hati do hamu mar Alphard mar Fortuner marala sosoni nikutokan biro alani do sebulan nei hubege ikung gatio muna mobil di pedita nikutokan ku telepon masih bulan nei baru pedita nami gati molati jami bah gati be mobil hi tori gati bertotong ida molo sejahtera do ruas dapat ruas marsikor pedida dan nagok to diperbedii itu molo dong di sodo alani do una kola kala notong sejahtera pedida ni song kami akan di huta-huta be kami mau roto agung huta-huta ni Jambi kan natuari pajupang do marga huta gaul di daerah Tangerang akan kami mah huta-huta ni Tangerang ina ternyata HP Jakarta yang gotok kapi huta-huta nate
Dakola nak kena jago-jago huta-huta apa yang kau narangol tong isok kuria te. Hami mah huria di Tangerang manang hai dok kari ngelubau kan. Ima huta-huta ni Tangerang ina, ima na porso ina tong nasi de boido. Uripo do hape hola dito barong na hursa na porso na huta-huta na dengan. Jadi kadang-kadang zaman wang lebih hebat don wang di situ tong wang kan. Boy di si mangula. Anggo di hami dia oksi gula dia si obakon. Nanti kan ngasudi hole betu. Obako betui si piarao pinahan di si buat sarana. Sektori ibarat ke si bemulu pinahan isi mau ma tokan alani rodang kadang manangah si malorotol mabang baido si dia bemangula besianido mangan alehamu mate lo modo ramuna perditamuna pengusaha banggo karismatik bete lutong sambil lo pengusaha alenggo dia orang masuk akal hui anggo gabi pengusaha 2 mersawi 50 hektar sawit tu gabi sambil perdita orang masuk akal hui lebih bagus saya tinggalkan kependetaan ini jadi saya seorang pengusaha alani dia hepeng ngami bisa kamu baru lah alani do na idopek munai bodo sawit bida tu dopet ton bikoni rutong dah itu jenazolo na sudah do tu Sakartaon haruna zolo di Kalimantan Barat di Sintang kan dia berjamita marotokan terorok karwasi tokan bah hamu ba di tanami na pe sudah do tik ni manang ngadu ba manang huriya ngeliling tokan itu amang ma pa di tanami angko dopek munai man tos ma gudang do tahin tokan sok kamu man ya pa di tanau dulu ha min na si tokan na tu soket do man ngatu dia tik ni ale sudah tu si kan dor mula mai ba tik ni tuta mu se tulitong huta mula mu se tu si tokan ero konomaku unak saya di siho di Kalimantan do Jakarta isomma ho di si di tobe di utai dangaro keving si di sodo di Kalimantan do di Jakarta do guda keving ya hado pedita ho amang pedita ho anakku nala mengeluli heving go ho turina ba go ya mang naraku junga mula mau se tulitong tu ta tokan lao mau tu si kemudian itu hatta idung ulu tau nate jai buaro molo sama-sama gokto di Purbedia ru peditei gokto di Purbedia ko sama-sama sejahtera las rohamekel kan unak saya na becut saya martata mulu akan aku di Purbedia las do di keluarga besok songoni rotong las rohani amatai las rohani inatai hamu akainak petong ate nak pe di bulet tu ikut las do rohamu nah kan unang mulu lagi kosong dangung dopek muna do tangan asing marsak kamu bikin dulu makan saya betul sih ina alai mulu tiket tergudang atar song de baru mengeles setoran apa makanan kita makan apa kita sekarang makan pizza makan ini natokan alai mulu di akhir bulan do dia nasing ala ku magulamu ya tolori malopau ni sih ina katokan unang otong ate adi ke pe unang ibo tozol mana somar hebe kita idung ulutong jela orang marisap berketepatan ibu tamu do beda ni parisap do naso marisap mulu parisap songona orang ibo tozol na sorok kepe hidup tureng botosong mai ali mulu parisap torhaboto do na sorok kepengi kan itu kan hamo ka parisap ke gurung song nak parisap ali anggo digerizo deng bu marisap ate anggo sona kamata ka parisap nuaing una kecil ruam larang marisap au jela di siru beda na tabuan na so marisap no pungduli ate mulu bui paswamu mana marisapi pengidua kumulubu ya le mulu subuh torcok kamu mak ate itu pengidua kumul subuh tolak pamotong mulu daktar dok behata tu hamu begitu apalagi kakek harus yang namar dongan namar halek kan ini aku mau apa kalau bisa janganlah kau merokok peina rokok tu abang inakan bejago-jago ko hutan dah hosa tahun ro pe sigaret itu ngutan dah 10 tahun asal pon ina kan perjulu hutan dah sigaret itu daripada ho itu neng mangatur-atur ho inakan begitu panggil aku tikiau ya di Kalimantan otong au ngisi parisap situai welui alayo pak gebidang mari sapi hati anggo siopat tala hotong guzugul kan jalan yang naupati torhatok boborhat kan itu begi berita baru mengulu pi amata sianu pari sapi tak perlu buat kumargana kan setungarong dengan nasa margai ngamitok be ngamago ngamau binakan soha orang itu ngamar sai paru-paru ibana alai setong diultong ujungnya lem mitok matong itu jalan unak song orang situ aku di litong au kan marisa meiban na gugum marisa botokan ujungnya lau ma tua hatur rumah sakit ngasong na manyan aman berdita ina hari dokter itu ho torut sama marisap saya rumah teh ho ina
je sonari pe do honok kuma to soni torut sama no marisa asa rumah ho Roma sebulan nai musik kan do sebulan nai boaro na tabu kami yang pedida na so marisa bi so na tabu ru pakila ladang marisa biawina habe perha tau cituo kan ileu masih karet yu Roma ka tol mon yutong ina kan ya mak tabu ni sigaretina di sa mamuse dan kok 2 minggu nai dung isap mitop iya alai rodo ang dunga parisa musing unang do kosone pendita ngame rumura 70 tahun au tonggo marisa pau gajang umurhu molo so marisa puamang teberu umurmu gabi 10 tahun alaya la marisa po pelik-pelik umur men 5 tahun nai torni urok kontok kan 75 tahun doho ala marisa molo so marisa po 10 tahun umur muda ni kutong si di botoho ido niku dei anggo umur rizolma memang iboto alai bodo alani pangalahon rizolma gabe tabba umurra bodo tahe aronggo di alkitab tabba umur rizolma ido ko debatai tabba umur 10 tahun anggo tahe di alkitab anggo rasa kan tabba umurra alani do nga memang itu to debata umur tadi portibo mana sedia urang ido alai bodo alani pangalahon gabe tabba umurta alani babainata alang holang di ro bodo gabe tabba umur boy tahe boy alai mulu tabau murta song tang yang yakana matua iro ro koto kana matua ado tang yang mutai na tutua asa gajang umurmu do dia do bay ngame rumur ho 75 tahun dek itu kok saya nang manggajang umur ho munang ibe tang yang oleh Tuhan leo dia gajang umur alai ko boy mardalan marikadi anggo subuh ya mardalan marikadi peak upasa matuhali Tuhan haru homa nama benda dengga diau matang yang nang be bangi do gajang umur mulusoni be do ba tua gajang umurhu alai subuh biau merdalan nate tua gajang umurhu alai dang boy biau merjamita untuk apa itu dang boy biau welau tu sado untuk apa itu alai ni do tabangi do tu debata gajang umur sekaligus hahi pason asabu hita hipas mangulau lo mani rohani debata angko sotolap tabe mangulau na denggan mangulau lo mani rohani bata horas majala gawe sa guru di homa Tuhan lo mani rohama nasau ina mado honot tadang tangi angau usong nang nomor umur 71 gijang kurang gape ni rumah mulai ate mari hamu ba alai hudok ko tuak kana metua ta lumu bitik di bangku mo lem metua hamu nang lep tebah pengmu ikul merpugus do ido sabongot tu benua gijang unak songo di hutan namian ngamer umur ibana 75 tahun ngauk sawit na 50 hektar saya naik 100 hektar anggo orang marna sawit biun no bongot tu benua gijang torniku di alani do maullo jol manamora bongot tu baru gijangi alani do molan yang bongot tamu kanamora tong baik kamu hamu merpugus beiru ba baik kamu merpugus rohamu tu portibion adong ibu kamu mana ngaha alani do laubor hak pehamu dan adong benumu na mana ngaha pelik-pelinggo bezui serero kan alani do adong colma mergigi mas ibu ikuburkan toribu panak o ibongkar ay mas ngingina ibongkar matong jadi mulai boto colma ibu kamu masih itu kubureni bongkaron na kubureni sama tomuna alani roang masmu na dang buibu numunai dang buibu numunai jala mulo tu ngorok pe bezumuna unang na bega kibak kamu tusi unang baik kamu pe harogara jas akamata jas harga 20 juta sutungi takosol masutungi bongkar iya teh anggu sore anggu na menjaga teh kuburan anggu di hutan yang menjaga kuburan ngorok kia masa soalnya teh alani do tu hita jala malas ni rohata melobo doktor di porbadia hita bah kiras muna kola nau las rohakku ikut doh ma jolma na marlas ni roha mulubui di bait jolma marlas ni roha zilu rokon jolma na pistar ima mulubui di bait jolma pistar ido jolma na mora song kami kapedito ngagudo ko bait jolma mamora jolma na mora raw ali na kepeku kan ali gudang go bait jolma mamora ya do patu pangau jolma na bait mamora to ngapa borong ngai baju anu tokan ya malau tu mirena kan marangko na to tikini sambang ko la tu mere na tikini tokan ikalek somma te nya siru naraku kan mekele-kele na mak pedida ina masuk ko ina na zulu horo ma bainau mamora amak pedida anggo sono ari tu due hita makan ina sedia
Eta naro ikan tuk saya soni mangak kami untuk notokan bayi tori do bah malatih mak pedita dah inatong jale merisi do salang-salangi itu tong dah biru mau ngari biar mamu ribe berang jalang merisi bang tiba tokan jadi tahu do hamyak peditong gudang gua kana mamu rawek kami kan jale soni do soni na tau deng boleh me biar eu edang nggu pija bunai mo tau nami peciu no boleh me biar ho ngagudang jol mata jamita itu takkan asing mulu pasu pakitan non tor arung biru 10 juta sakoro tangkai tor beres di sudin biru tung dah ngamar ribu jol mah jamita dia lahu pasu-pasu akal jol mau ngamar ratus nang gua pala 10% pe madok mau lihat 10% edang kita itu Yesus 10% do madok mau lihat kan itu tong dong bola 10% nang gua pala 5% ngehibat tidangi kan itu ngulut tahun alani do molo ni ulan dengan suatu ketika dak sudai maben dading ketiba alai nang gua pala 10% maben dading kedui maben las ni roh itu nama ngulun itu kan alani do pasur hatta molo merjemi te taring tuaun ulur sampai saja mawalai yang pagejekot endo nate kemudian asing alai na pasti dihita di pasar minggu nate hingga maparsara muna dalam olate di peditata kuyo merjemi te songgo sampai di 5 juta ko mapenau dak sau to tekan dang ite je maulati madihita mukit tur lauro to area tor borha nama mi mulak ay tor roaka dunga situasionan aya mak pedita no nyarok persoalan itu apala songgo go bisa minggu ngai tor persoalan he je buah mun kan nang ko pala isodo biaya ibe madele-dele do bibe Jakarta sadi hari benarok buah mamul sapi sebulan no kutinggal kalau narok tokan tapi torarong do takana si ko sabiring bereng do harum war samena koroi na roha diete biru hurwa mul tersipe dite tersong na burduru zalmai ale hola so pedite tornai masih kasado ora le to kurakan ala ni do tormula gua bidak pola lilingi sonate de patama madongani hamu madongani hami betong ma soni pedite topi te pacu pakai man de rapo pedita biru tongda ya no terdapat tonok don de rapo pedite ikan waharo eti kirau pedita anggo macala kobor hati nonton ngulun tararong nonton kan malang jagal biang baju hitam contornya nono kutiban nonton kan biru dah lapatan na mingalir itu eu tu pedita delak kamu alai sahat do biru tebun hami akan mardongan no pedita alai molo karing go pedite do karing sonsoni kan iru tabu iru akan mardongan non iru akan agok todi purbarion mingalir songoni do molo di bek kamu pe belga upaya hamu naik durung-durung naik dapat tak dohami dari huta-huta tong di si unang gabi moru meluduk sentralisasi unang gabi moru durung-durung muna ikut tebbero senator harga 5.000 meningkat gabe 10.000 50.000 gabe sara sanggo tong betul-betul ma pasar minggu akan aku top di Purbadia iro jadi itu hari minggu nareng rong ai pada di hamura durung-durung muna wae dak bebe baby kan dangi belo tu minggu nareng rong ikut tebbero jalaido songonau molo marhuriau ikut surplus do huriai jalai di sido molo minus do huriai ngagagal hami di si artinya jemaat itu tidak lagi percaya kepada pendetanya jalai di sido perbuido hakai bibi molo tebba durung-durung berarti ngetebba kazol mana porsea ngetebba zol kanasing dinggama pelayanan niaka pedita te alanido dinggan persawarata putinggal pihamu dengan babaritan di pasar minggon las maroha obat taiso pedita tu kan dingga madi watu bamu de batama madohani hita martangiang mahita muliati puji-puji madi pasa rohanami di wali Tuhan perdinggan bahasa di hasasaru tedibor badiau di pangidoho Tuhan asa gok dami hani gok las miroha hami Tuhan jala diulau kami tordim tedibor badiai marhiti-hiti pangulaon nami tarida mahami nagok tedibor badia parholong ni roha terida perjolo di bagas nami Tuhan hami sekeluarga kedono nami do songo si Joshua yang guado dong aku sajabu ola Jahowa ola kodo si pujion nami alani dole Tuhan gabi terpasu-pasu ma bagas nami bagas terpasu-pasu ma Tuhan perkarijuan nami soni nungol Tuhan di namar minggu hami di namar persauran hami napa somon dotak karuas nyadong di pasar mingguon homa tok ma masuk-masuk hami mulak kami di bagasan nagok to di Purbadia di bagasan holong hirohaman Tuhan alani Tuhan surat Tuhan merdosa kami di basana seminggon homa namanesa dosa nami Tuhan Purbadia imang Tuhan azari kami asa unak kulai kami merdosa Tuhan
Soliro kapangula kapadita akan naposom na mangula itu di pasar minggu pasu-pasu na sida leo las ni roni na sida Tuhan asang giat di basan hiras ni roni sida Tuhan marhala doi melayani di bagasar las ni roha ujunga gabi marlas ni roha makarwas ni huriam taba ma pasu-pasu taba ma dihami akka na ulu dihami Tuhan jupang na uzalai hami Tuhan dapok na niluran nami toma pasata mi Tuhan persauran nami Tuhan perguyang Tuhan hami maulalom ni roham martangnya kami Tuhan olon merhiti korni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita hutita pasaton piliata. Sama
Tapasa mapilito tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang horo haroro ani salu silalu na ding gadot na sauli basa na maliutus. Wasa tami masan nila humitu hami pelen nami tuho. Sa jalom may gabiwa na utus si Zolom. Pasu-pasu menjala ramoti. Azo para siya kami piliano patibul no harajaw mo dito nga tunga ni Huriam do di Portibion. Uhel maruhan nami marhiti te tordim. Asal untad hami gurang sila liomi tuhami. Asal gigir hami madok moliate tuho. Marhiti te Yesus Kristuan nami. Amin. Ali Tuhan di bata manami na sotarasam do kurang ni silolyomi di hami. Todim na badia di leoko tu hami jolma sumonggobi hami na leaon. Marga do di leoko tu hami. Kumurang do isya portibion do sian pangisina sude. Hope mauliati maruhanami jala pujion nami maho ala ni sude habalgaumu. Dota muliaumu. Napinapatarmu tu hami. Saleoma to di porbadia tu huriam. Akan aulo manghut to Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami saya jari, rajai, patiur, perbadiai jala di patoktong mahami, mia di barita nauli. Alito di porbadia, saya pasada mau huriam, napi na punggum-punggumon. Saya asa masih jaloan, masih awolongan, son akaruas ni daging ni Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa na melgay na mekmet, si pasidingon nami. Saya buas maho manesa dosa nami. Asal lambadia jalai baru hami kanupari. Asa tarbain hami saur di bagasan huriam da badiai. Seodiho jalapado mumahami tu amai. Asa posrohan nami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Setabai silauliamu tu huriam. Asal lam gadda torok niya kaparbarita nauli do pangajari do para siniroha na mamaritahon habalgaumu di Portibion. Sesodangi jala pasu-pasu sude na pinapungum imahalak Kristen di gereja di persikolan manung di dia penasida setahun nasida saur tu perpunguan sogot saya sungguli akan terpurum pergoyak kena gale saya songgoti ma akan aneang dok natakang marroha asa ditigalo nasida hajahaton nabi saya parrohai makan bojok roha jala puli akan marsak dona dangol asa unang di rupa-rupa Portibion akan manguleho saya tatak ma natargogot dok napina buru-buru ni halak alani haporsiau tu Tuhan Yesus saya jari nasida meralus dalamian mahodi bagasan nasida saya ramoti mapak pikiran niaka panggonggomi panguhum dota karaja asa tigor nasida jal asa dihabiari nasida ari parhumas sogot saya petugu haporsiau nami asa totong hingot hami naong sesa dosa nami jal buanomu hami tuhang luas sogot saya sungguli pakirimo na mangul di hami asa posrohan nami naong malaki dagingon
panguluan mudo muse asa masuk kami marnida o ali debata marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ali ama nami na di manu gijang sa pinorbadia magwarmu sa Roma harajaanmu sa sa malomani roham di manu tungosong na di manu gijang leo matu ami sarun hanguluan siapa hari se sembadosa nami song panesa nami didosa ni nomor dosa Tuhami unang hami to gitu pangucunan palua mahami sian pangago di pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakot tua debata mabuina tu jala asi marohana midaho di dopakot tua debata mabuina tu jala di pasaor humadamena tu tordim Itu Tuhan. Yang terakhir kok. Yang mana terakhir? Kita bikin 4 ayat. Oh, yang terakhir aja yang 6. Si Iman, si Kopi. Enggak ada namanya sih 4. Enggak lagu Mas ya.